وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu dželle gospodaru svih svjetova, salavat i selam na posljednjeg poslanika, milenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodcu, njegove ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Ja ću vas nazvati dragi prijatelji i prijateljice. Evo, meni je posebno i našem džematu čast što smo imali priliku da organiziramo ovakvu jednu aktivnost u toku mjeseca Ramazana. Mi smo je nazvali šetnja do iftara. I hvala Bogu, bilo nas je, kako smo računali, negdje blizu 40 i ja se nadam, ako Bog da će nam to preći u jednu tradiciju, da već trebamo idući Ramazan, ako Bog da, planirati da napravimo bar 2 ovako šetnje do iftara. Naime, ideja o šetnji do iftara, ja ću morat spomenuti da je to ideja od jednog Zeničanina, Afana Abazovića, on je inače predsjednik udruženja Azimut 135, i ta šetnja do iftara, u Zenici, ona traje već nekih par godina i možemo kazati da se ona preselila čak i na druge kontinente. Ono što želim spomenuti, ako Bog da, ja se nadam da ćemo danas, nismo ovu prvu šetnju htjeli da radimo na takav način, ja se nadam, ako Bog da, da ćemo iduće možda čak kopirati ono što oni rade, da to budu svojevrsne humanitarne šetnje, ako Bog da. A na način da svaki od nas koji su danas ovdje, ako Bog da, iduće godine, ja se nadam da će nas biti bar duplo više, da izdvojimo po $5, $10 i da to bude jedan neki fond odakle ćemo mi, da li ćemo uplatiti neki iftar u Bosni i Hercegovini, da li ćemo pomoći nekom našem džematli ili nekome ko u potrebi, ali nismo htjeli danas to da radimo i ako Bog da, ja se nadam da ćemo iduće godine i to pokrenuti, tako da ovo što smo uradili danas, ako Bog da nam postane i tradicija u našem džematu, da postane tradicija ovdje u Americi. I zaista, ja bar kažem, 5 godina ovdje sam planirao i maštao da izađem na neko brdo, da se iftarim zajedno s vama i hvala Bogu, ostvarila nam se danas, to jeste večeras. Iskoristit ću ponovo priliku da vam se zahvalim, nije šetnja bila zahtjevna, nastojat ćemo, Bogam, da nam iduće malo budu i zahtjevnije, da budu sadržajnije, tako da će to prijeći u svojevrsnu tradiciju i da ćemo mi to planirati u svom kalendaru aktivnosti u toku mjeseca Ramazana. Iskoristit ćemo priliku, imamo još vremena, sad ćemo sjesti, ako Bog da, malo se družiti, popiti kafu, pa ćemo vidjeti dalje, ako Bog da li ćemo se vratiti prema džamiji. I oni koji se vrate u džamiju da klanjaju teraviju, večeras ćemo klanjati, ako Bog da, isto u džamiji. Tako da molim Allaha da vas nagradi, da vas Allah dželle šanuhu obraduje džennetom, ako Bog da, i da se ovako, inša Allah, družimo i u džennetu. Selam alejkum. Kako je bilo? Bilo nam je pravo lijepo, mašala. Najbolje iskustvo do sad, mašala. Sve najbolje. Fenomenalno. Valja se ponovi, ako Bog da, opet. Ako Bog da. Prelijepo, mašala. Super. Zadovoljan? Sve super. Dobro. Alhamdulillah, sve je proteklo u najboljem redu, predivno nam je bilo, ako Bog da, opet do kraja Ramazana, ako Bog da. Super, evo kapnijem. Mašala. Marce, kako je bilo? Imamo svaka čast za organizaciju, pa ćemo, ako Bog da ponovimo još jedan iftar do kraja Ramazana. Amin. Super, svaka čast organizatorom, da vas Allah nagradi. Amin. الله